Nisoenggipa aro knatimsoenggipa sakantikon ia an·tamni video-ona rimchaksotaia. Angni bimungan Tikim M Sangma, da·o na·simang knaenga Jekon Nisomo Official YouTube channel-oniko. An·chingni skanggipa koborko nigenchim ong·ode Turaniko man·enga. Tura Bolonggre songni me·chik bi·sa bilsi 20-mang ong·kuenggipako Turani police sakgittam beer bottle-chi doke saknataha. Police sakgittam mijalwalni 11 bajimango ia me·chikko dokaha. Ia me·chik police-rangni ka·saninggija dokanichi skoteng mata buaniko man·aha. A·selo ga·akgipa me·chik bi·sa class 11-o poraigipa ong·achim. Ua me·chik bi·sani aganani gitade, police-rang uamangni ripengskarang baksa rogipa biapona re·bae mamingkoba sing·chenggija bottle-chi dokaha ine uiataha. Da·o ia a·sel ong·a obostani bidingo an·chingni gitcham DSP, ian jeman na·simang pilakan ma·sienggen, Champion R Sangma, uan Ahamniba dilgipa ong·a. Ua police-rangni kosako raka sastiko on·china niam gita uamangko sasti on·china gita Turani SP-ko ua didiataniko dakangskaha. Indiba mai ong·gen da·ode uina gita man·kujaenga. Ja·mano iani update-rang sokbagenchim ong·ode na·simangna anga iano update ka·atna gita joton ka·skagen. Uan indin doskri mandeko maini gimin dake kal·aka da·ode maming uano uie dapatani dongkuja aro uamangni aganchakaniko man·sokujaenga. Nisoenggipa sakantikon mitelbea, re·baginikgipa video-ko niangriskenchim ong·ode channel-ko like aro subscribe ka·e donna nikna man·gen, jedakode na gital video-ko notification man·sona gita. Aro na gital mande ong·ode channel-ko subscribe ka·e donangbo. Na·simangni gamchatgipa somoiko ching baksa nisoainina na·simangko changsatai mitelbea.